Chicos de YouTube, hoy vamos a jugar Chicken Gun. Llevamos 10 meses sin jugar, como el primer video que era una historia. Hoy vamos a jugar Chicken Gun. Es que soy un prosísimo, ya que tengo casi todas las armas. Sí, chicos, casi todas. Solo me falta esta, la Damage Accuracy. Sino solo debo decir Bui. No sé decir. Esta me falta igual. Las demás ya las tengo. También me faltan. Esta me falta. Esta me falta. Esta me falta. Ah, no, esta me falta. Esta me falta. Esta ya la tengo. Esta me falta. Esta ya la tengo. Esta me falta. Esta me falta. Y esta me falta. Y esta me falta. Como para que vean, tengo casi todas. Las que así dicen Apply ya las tengo. Miren, chicos, casi todas tengo. También tengo muchas skins. Uy, agregó una nueva. Es que están haciendo muchas actualizaciones. Me aplico la del conejito. Vamos. Conejito facherito. Vamos a hacer una partidita. O mejor un PvP. No, mejor así. Ahí sí. Vamos a hacer Magic Forest. Vamos. Comience la partida. Vamos a matar muchas gallinas, chicos. Pa'l piso. Tomen. Hoy sí hay un montón de gallinas. ¿Quién quiere morir? No puede ser. Vamos, hay muchas gallinas. Esa es la primera skin que tú tienes cuando comienzas a jugar. ¡El monosílabo! ¡Pa! ¿Qué le pasa a usted, mono? ¿Qué le pasa, mono? ¡Pa! ¡Monosílabo! ¡El monosílabo! ¿Qué le pasó? No he matado a nadie por ahora. ¿No he matado a nadie o qué? Mátelo. Vamos, maté a alguien. ¡Toma eso! ¡Ah! ¡Un monstruo! Quiero que tome otro que... Oh. Mejor me como una pizzita. Vamos a seguir. ¡Al piso! Oh. Miedo. ¡Ah! ¡Toma! ¡No! ¡Ah! No hay. El monosílabo que no lo logró matar. ¿Cómo le va? ¡Uy! La mona síliba. ¡Uy! Un hacker. Toma eso. ¡Pa! Por fin. No entiendo por qué. Ay, ya se apareció la gente. El gato está acá. ¿Se mataron o qué? Todos entre todos. O una peleación entre muchos. ¡Ah, toma eso! ¡No me vas a matar nunca! ¡Ah! Vamos a colocar algo. ¿Ven? ¡Ah, no! ¡Me matan! ¡No! El monosílabo de nuevo me mató, ¿verdad? El monosílabo. Sí, el monosílabo. Oh. ¡No! ¿Pero por qué? ¿No me dejan colocar bloques o qué? ¡No! Chat GTP. Vamos. No, chicos, no. Casi borra el video, chicos. No puede ser. Vamos a volar. Voy a matar a la gente, pero me caí, bo. Qué bobo soy. ¡Toma eso! Vamos para allá. Uy, casi mato a usted. Vamos, bro. Pro, tú. ¿Qué le pasa? Usted me dispara. Uy, se me trabó. ¿Qué? Uy, una moto. De lujo. Ya la tengo. ¿Quiere? ¿De que lo mate? ¿Es que? Quiero que lo mate el Miquel Pro. El Pro. Miquel el Pro. No es el Pro, ¿qué? ¡Usted no es Pro! ¿Qué le pasa? ¡Ay! ¿Con qué era usted? Porque usted me estaba disparando antes, ¿o qué? No me va a matar nunca. Si yo lo mate. Nunca me van a tener. ¡Ay, no! ¿Qué gallina es? Me coloco mi motito facherita. ¡Cole! Mejor me voy. Vámonos para la playa. Me gusta la paz. Que yo te cura el agua. Como si no da. Pa. Te cura el agua.
Vamos, vamos. ¡Ay, ay, ay! Ay, me morí, ¿verdad? Sí, me morí. Mejor me elijo mi... No, pero me elijo una motito. Ah, no, me elijo... ¡Oh! El Fórmula 1. ¡Pah! ¿Facherito qué? Soy facherito, ¿verdad? Soy facherito. ¿Qué quiere? Tome, tome. No sé. Me voy. A ver. ¿Qué le pasa a esta gallina? ¡Vamos! Toma eso. Ahora me voy con Diosito. ¡Pah! ¡No! ¿Le vamos a matar o qué? Pues que le vamos a matar. ¿Sí desapareció de la nada ese pollo qué? Pollo frito. Ya valió madre, valió, ya valiste. Qué fácil. Ya valieron. El pollo carne. El Gun, le voy a llamar el Gun. ¿Qué le pasó al Gun? Gun, quédate allá en el infierno. ¡Hombre! ¡Ah! ¡Un hacker! ¿Un hacker o qué? ¿Un hacker? Ah, no, hacker. Gracias a Dios. Porque a veces entran hackers. Uy, ¿me están matando o qué? ¿Qué le pasa? ¿Qué pasa, bobo? ¿Qué mira, bobo? Este hacker. Que no muera en ninguna parte. ¿Dinero? Dinerito. ¿No muero o qué? El amiguito. Amigos. Me mató un pequeño. Me mató un mini. Uy, un monstruo. ¿Qué le pasa a usted? ¿Qué pasa a usted? Tome, ¿o qué? Muera. Tiburón, Pepe, turón. Ay, ese asqueroso tiburón. Hasta la próxima. ¡Ah! No, tengo muchísimo. Tengo muy poca vida. Ay, no me mato, por favor. Es mi única vida. Por favor, no tengo más vidas. Vamos. Matando a toda la gente. Estoy matando a todos. Matando a casi todos. Están reunidos. Hola, amigo. Miguel el Pro. Si yo era amigo ya. ¿Qué le pasa a Miguel el Pro? ¿Qué le pasa a usted? Usted es un pequeñito. ¡Ah, pequeñito! Estos son de los que odio. ¿Quién me lanzó? ¿Usted qué le pasa? ¿Usted qué le pasa tirando cosas? ¿Una manzanita o qué? Oh, ¿quién me disparó? ¿Eres bonito qué? ¿Eres bonito qué? ¿Eres bonito qué? Te voy a matar con solo un disparo, ¿entendido? ¡Te voy a matar con solo un disparo! No soy buena gente, ¿sabes? Soy buena gente, ¿sabes? ¡Pa! ¿Cómo que soy buena gente? Y me mata de uno y le digo que no. Pollo asqueroso. No, tú eres un pollo caca. No, porque tantos anuncios. ¿Por qué tantos anuncios? No quiero tus anuncios, no quiero anuncios, celular. Por favor. No más anuncios. Hasta que ya... Por favor, no más anuncios, ¿entendido? Gracias. Ay. ¡Y me matan de golpe! ¡Ah, me mató el Ñuni! Sino el chango azul o el Huggy. O el Huggy. Acá está el Huggy, miren. Los monstruos. Acá está el Huggy. Don't mind items. No me deja colocar Huggy y un zombie. ¿Me deja? No, zombies. ¡Cómase! No me... Voy a estar el prosito. Mejor, chicos, esperen. ¿Me parece el carro? Mejor me voy con el Lamborghini. ¡Lamborghini!
un Roblox allá. Vamos. Lamborghini, protégeme, por favor. Protégeme, Señor, con tu espíritu. Protégeme, Señor, con tu espíritu. ¿No sabe que estoy acá o qué? De mono feo. De mono. Hola. Me parece amigable. Hola. Hola. Hola, amiguito. Y era el pro. ¿Qué? ¡Ay! Ese, ¿cómo se llamaba ese? Ese era Jumbo Joss. Ese es Jumbo Joss, chicos. Es Jumbo Joss. Por la canción. ¡Ah! Jumbo Joss me mató de una. Bueno, chicos. Creo que este video se acaba poniendo... Dale like y suscríbete. No me puso, no importa. Dale like y suscríbete. Bueno, no importa, chicos. Hasta la próxima.